Аны көхін балаған егер болуын ұлы ғығар Ямала Ненеске автономия округтан өссі бір партиявцы бүктір ағылықтырам. Бірек ЗАП, СИП, ГАЗПРОМ ағыз таксиялақ тірелті өбіләйінінен ұлыққа керер. Білген күлдері тейін ағыларға білімдіне үләті барар. Тенчи того сюстогон алтахла казахасергер анбастан сюрбе икки афцы бигалбитра. Олкене расларга хазда партия кенен билиген кыллар төт хотулуска аллайехага набырга булунга онна аллара халымага ухан тенен хинчаллар. Күн бүгүн кендер ахсандыра киттенча алта хүскерингер тенгнесте. Имал Ненеске автономия округтан биге сюрбе беш төбөн агылык тахпыт. Так олонна мистетер билиген агылар бу транспирот транспортировочной та джагак тарбыт, так он этенге та беге в республика ветеринарных службаларын сахарин кене, так он эмал Ненеске автономный округ ветеринарных службаларын кытта бу вакцинация вопростаргар, так үле хамнас гитолла хаддар, так он атан беге бу манағылыга бу распроднадзорнеге эме анал беге көңіл ылыяқтағыпыт. Тауынатын бұл әтерге дере келерс кеметемент атын аға бұрыстуы ғуық, қанына тебе жоқуаттарынан ағалылар, так онтын самолетінен, онтын вертолетінен келен бұл лені үріш төрдігер олынна беге бұлың ұлығығар так ұйтықта ақпыт. Апцыбектері тиен әлчерге әйтен ұлық сұтарға табығастағын бұғытнан бұлың ұлығын сүрін отын талылар. Маны тағанан етенгер өлөнерүс самы ұлыған тардыдығар, әрді дерділіп апцыбектер ұлыған ағардыра бар. Кылары үш онайдар компьютерның өзі күскәттен көрестелір олыр. Қаз берді апцыбекі анал чипта ақма айтыру келбіттірі ол көметінен қанына қайда қыджаларын кәтеріле барар. Бұл бұйләне Россияға бастықа ағыла бұпыт, он апцыбекі кілтабаға атын кылдарға спутник варады шейнеккен. Тоқтан оны ашейник әтерділі, то там раздавыт ашейник әтерділі, он то сигнал спутника барар, он то бейқы специальный сайты ақпыт, бұл компьютер бұтығар кәрін, он то күн шүйбі мүмінде болы-болы данны түхер, оны көрі олар бұт, қайда осы бүктір хиддалларын, қандан бардылар, түгі қандылар еген көндік. Маға жөнді хиддалдар, аға күп көрі сирей тұтталдар, түхі пастаяны үйерге хиддар балдаға де, елінің түхіні тұтабыт, тоқтыбыт, оны көрі бұт, оны барта үйер қайда хиддарын де. Апцыбектері құты сирусловиятығар көңіл олық сұту, бұ бір сетихілі ағбырайық боларында кастады. Оны экология ғылығар тұстақ программа сақа сергер салғамыда да бігергедір. Білген күлдар ақсандырын әлбетерге, кенділері тәнетерге үлі өсі күйір өқтәк. Құты ұлыстар бұтығар әтерге күн бүгін сүрін бір ағылықтарынан табәті болар. Онтан білген де беге бұл апсабықтар әлбәдіқтеріне бұл табаны тәне апсабық әмінтен тәргедері құты жоңы құты дойдысты бетері мекенлерге бүйретінен продовольствен программаны толыруға ұлыққа келдеріге олынынтын көмілі ақ болы дене тәбет. Мандық балығы әне бар, қалыр бұл популяция кене 5 тұғынша тейдіңіне кене қатергедер жүй лесензионына бұл турға көңіл берілдер әтті. Оның табиғы үже чүгіғатын әрәуті яқынан, тәпідім көрдік үже үстігінші болын әрәр. Оның бұға қолуян екетінші сүрбе 5 сылға апцыбық әті күнне аға халық бұтығар бар болуын сөп. Оны тағынан бұ күл тірейті, түйті, ме, тұхаға тақсыға. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Илья Жараев, Саха телевидениеті, Джокускай.